mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere peynirli çörek ekmek tarifi vermek istiyorum. Bunun için gerekli olan malzemelerimize geçelim. Çörek ekmeği için gerekli olan malzemelerimiz 2 adet yumurta. Yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Beyazı bunun içinde. Yani bir adet yumurta, bir de beyazı girdi. 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı ılık su, 1 paket maya, yaş maya ve 2 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 1 kilo una ihtiyacımız var. Aldığı kadar yani, ama ben size söylerim yettiği yetmediği yerde. Diğer malzememize geçelim. Üzerine sosu için 1 adet yumurta sarısı, 1 çay bardağına yakın yoğurt ve çörek otu ve beyaz peynire ihtiyacımız var. İsterseniz geçelim yapılışına. İlk önce yoğuracağımız kabın içine yaş mayayı alıyoruz ve ılık suyu katarak içine 1 çay bardağı güzelce bunu şöyle eritiyoruz. Güzelce erittiğimiz mayanın içine 1 su bardağı sütü ekliyorum ve yoğurdu da ekliyorum. Yumurtaları da ekliyorum ve sıvı yağını da ekliyorum. Toz şeker, tuz, biraz karıştırıyorum ve aldığı kadar unu içine ilave ediyorum. Hamur kulak memesinden birazcık daha yumuşak olması lazım. Ve şöyle hamur kıvamını aldı. Şurada da undan da 2 yemek kaşığı kadar arttı. Ve şimdi hemen hamurun üstünü kapatıyorum. Ardından bir bezle de kapatıp 45 dakika dinlenmeye bırakacağım. Hamur güzelce kabardı. Ve şimdi şöyle yanıma yağ aldım tabağın içine. Şöyle tahtamı bir kat şöyle yağlıyorum. Ve elimizi de şöyle hafif yağlayalım iç tarafına. Şöyle hazırladığımız hamuru boşaltalım. Şimdi şöyle hamurun her yerine öyle hafif tazdaki yağı bulayalım. Hem şöyle havasını alalım. Ve şöyle İster bunu küçük küçük ekmek türü, isterseniz büyük büyük atabilirsiniz. Zevkinize kalmış. Ben bunu 2 türlü yapacağım. Birini büyük, gerilerini küçük yapacağım. O yüzden şöyle biraz beze keseceğim. Şimdi elimizi tekrardan şöyle yağlıyoruz ve kestiğimiz hamurları şöyle bezeler yapıyoruz. Şöyle önüme hazırladım yağlı kağıdın üzerine bunları şu şekilde hafif üstünden bastırarak yerleştiriyoruz. Tekrardan elimizin içini yağlayalım. Şöyle hamurumuzu yuvarlayalım elimizin içinde hafifçe. Şöyle bunu da büyük yapacağım. Şöyle elimizle bastıralım.
şöyle bir parmak kadar kalınlığında bıraktım. Ve gerilerini hep küçük yaptım. O herkesin zevkine kalmış. Ve şimdi üzerlerini kapatacağım. Bir 10 dakika kabarması için bekleteceğim. Hamurlar kabarıncaya kadar da biz de sosunu hazırlayalım. Bir yumurta sarısının içine yoğurdu ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Ve üzerine sosu da hazır. Şimdi kabaran hamurların üzerine hazırladığımız yoğurtlu sostan şöyle süreleyelim. Şimdi üzerlerine de çörek otundan şöyle serpiştirelim. Sevmeyenler susam da kullanabilir. Şimdi elimizde kabaran hamurları şöyle bir gaz üstünden şöyle bastıralım. Şöyle parçaladığımız peynirlerden de üzerlerine serpiştirelim. Şimdi peynirlerin üzerinden şöyle hafifçe parmak uçlarınızla dokundurun. Şöyle yerleştirme yapın. Ve bu arada fırına 250 derecede ısınmış ve fırına pişirmeye götürüyorum. Ve fırına pişmesi için katıyorum. Şöyle ekmeklerim oldu. 15 dakika oldu ve şöyle fırından çıkarıyorum. Ve son tespiti pişti. Onu da şöyle çıkarıyorum. Evet, çörek ekmeklerimi hazırladım peynirli. Şöyle göstereyim isterseniz ne kadar yumuşacık. Şöyle böleyim. İçini ne kadar güzel çektiğini göreceksiniz. Umarım bu tarifimi dener beğenirsiniz. Afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.